1 Peter chapter 1 verse 13 to 25. Haike tabo samung klaina bagai bukhana kara khe tongdi sisawoi tongdi Jisu Kristo nokjak phuro norok khairok jaknano khatong sogoi tongdi kok khnanai bsa haike kaitoni kok khnadi norok mungsa phano sia phuro musungma tei ta tongsidi ahai ungyawoi norokno ringnai kaitor kathang ungma haino norokbo bebago no kathar khe tongdi elambago hai hini sawo ang katharba norokbo kathar ungdi joto no mukhang naisigyawoi samung khlaitei no bosthongnai kaitono suri sanphuro norok bono apha hanai hono aboni bagai no norok o sangsara tonglang-sak bono kiriwoi tongdi norokni susu songni sakni manai paimani a mungsa chogya tongmungni yakni norokno phiyokna bagai tamor jakha abono norok sawoi mano abo rangjak ruphai hai komornai manaiya norok Kristoni thui kahambai phiyokjakha bo ongkha khait korei mera bsa kaham o sangsar snamjak yasini no bokai torbai songjak phia o mol paina nogo norokni bagai phunukjak kha bono kuthuini muthangoi tisawoi jungsasa khlainai kaitono bini bising toino norok puito khlaio aboni bagai no norok kaitono puito bo khlaio khabo khatongo norok tabo pholani bising tei kok kuboino khnama bai norokni bukhano kuphur khlai norokni Christian takhorokno kaham khe hamjak khaba norok kising norok kha nangai hamjak laisukdi norok kaitorni tongplainai kok kathangbai ajai phaikha haike norokni pha theiblangya bo ongkha thangblangse elambago hai hini sama hai bebak borokno sam hai borok kotor ungmani abo sam bobar hai sam thuyo bubar karayo phiaba subrayongni kok molbrum no tongo aka ungkha norokni thani pitmani a kok thuma kaham kaitoni kathang kok thai khnamani bisingtei जों जतनि saka kaitor katal khe hamar khlaitheng amen।